Demi masa satu kaki gini kan dan lagi Satu kaki bebas. kan? Ya. Oke. Iya satu kaki aja. Oh. Dia juga tuh kan tadi dia juga kan lagi. Sudah dekat tuh telinga. Wah, bunyi tuh. Ini bukit sekarang. Orang kan dia satu kaki dia beli. Oh, no. Bawa itu dua kaki itu. Kasar dia punya ini kan sudah berhasil cepat untuk dia loh besok kali dia punya keras kemana mana. Satu kaki saya kembali sekarang. Wah. Dengar bunyi itu guys. Itu satu kaki kok mas. Chris Ajis Leong. Tapi kakinya satu di atas. Begini, satu sebang itu. Nggak boleh jadi gerangin satu. Ya, dia menahan, kita tahan dulu. Siap. Karena membantu. Nah, itu pun lah. Tarik dulu. Oh, tahan. Masih dekat-dekat. Begini. Mau apa lagi bang? Pasti nyawa bang. Wah. Tatapnya tuh. Untuk cabut tuh selesai. Ya, sudah. Zoom. Ini di ujung seperti Ya ya kasih makan banget sama ini. Nah, siap. Oh, pakai diskusi lipat. Dan mana lepak teh dah. Iya, Kok dia dah. Iya kan. Udah lagi lipat teh, yang tadi pada. Kok nom? Gila ini pun satu kaki ya. Kok nom masih. Ini kebas-kebas nih kirinya. Kiri jangan main-main. Jantung oh. Satu jantung. Ya, jantung gila kan. Wah, sadapnya tuh. Wih no, double. Wah. Wah, Patah. Sutul. Oke. Coba apa oh jantung. Oh. Ya. Terus turun kaki. Wah, bunyinya tuh. Ayak, bilang wah. Datang balai. Alah, Mai. Tidak jalan darah tuh, Mai. Kalau mau menungkuk pak, ini. Yang bagian ini apa sakitnya? Ini? Ya. Ini. Urat kali. Chris Leong ada penyelesaian, Mai. Panas pula. Silakan. Silakan begini. Oh. Mai. Gitu Mai. Lagi sekejap. Bulan sekejap. Wah. Oh iya. I love you baby. Keluar air mata oh. Lembut sih kenapa? Wah. Kalau kau terlihat di rumah Pak 2 hari. Kalau saya lah. Lah di rumah kan. Oh, lepasan buat tidak buat baring tidur. Oi. Apa tidak boleh? Oi bang, terima kasih bang. Tinggi film ini kan tidur sudah. Ada telepon yang tidak hidupkan. Telepon mana kepikiran lah habis bilang sudah lah hujan. Balik-balik. Sudah kau tidur sampai pertengahan malam, kau tidur awal lagi. Ih,
Kamu bilang apa dibuat begini nih? Betul sampai matang. Awal lagi betul lagi Pak. Iya. Woi. Woi, Bang, terima kasih Bang. Oke guys, kami punya Chris Leong guys. Mantul.